Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang anih tơjĕ. Hơnai lĕ kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, lŏ rơwe kơ rĭm pul djuai ania, ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng lŏ, dŏ lu mta kơ tơlơi pơngăt pơngañ amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ană ƀuôn sang kơ ta ră anai anŭn tar ƀar lŏn ala, tơlơi mĭn lĕ ta hơdip lŏn ala anŭn mơak pơmă. Lu mơnuih lĕ kâo hơdip tơ kâo mơak yơh. Kâo ƀu hmâo rŭng răng, ƀu hmâo tơlơi huĭ ôh. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ ayŏng adơi met wa khŏm đon ƀuôn sang ah. Ñu pơhiăp pơblŏr kơ ñu pô đôč. Anŭn ta ƀu thâo ôh, anih anai lĕ anih hơdip čơ̆ng čai đôč. Anih anai lĕ ƀu djơ̆ anih ta hơ̆k mơak, ƀu djơ̆ anih ta kiăng drŏng sah, ƀu djơ̆ anih ta kiăng truh ang kơ ta pô mơnuih hlâo. Anih lĕ anih pơlong tŏng đuaĭ. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng ră ruai mơsĕ anai ayŏng ƀuôn sang. Yua dah ta lĕ ƀing đaŏ, ñu thâo kơ tơlơi anai. Pơ ƀing ƀu hmâo đaŏ, hơdip lŏn ala anŭn mơak hă ñu lĕ. Hmâo sang dŏ, hmâo đih, teh đĭ, hmâo dram gơnam lu mta lŏn ala anai. Samơ̆ ñu pơmĭn tui anŭn met wa. Hiư̆m pă. Tơ ñu abih tơlơi hơdip thâo djă biă mơ̆, dram gơnam. Anŭn kơmơi blung hlâo mơi bơni abih bang met wa. Plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ kơ tơlơi ră ruai lĕ tơlơi ană ƀuôn sang ta pơñen, amăng tơlơi hơdip. Ta pơñen anŭn kah ta thâo hăng tơlơi thâo ru. Ta pơñen anŭn kah ta thâo ngă hiam. Ta kơkuh pŭ pô amĭ ama, ayŏng adơi, phung djuai, riêng gah. Ñu ană ƀuôn sang. Tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh kơ tơlơi hơdip ta anŭn lĕ sĭt nik yơh, ta lĕ anŭn pơkơtưn tăm yơh. Tơdah ta tăp năng thâo hmâo gơnam hyu tơlơi dŏp, tăp năng lu mta kơ tơlơi ta ră ruai amăng tơlơi hơdip mơnuih ta tơlơi soh sat. Kiăng tlưn kơ pô, kiăng drŏng, drŏng kăm drŏng lĕ mơ̆. Hmâo kah hmâo lĕ, sang hmâo lĕ kiăng hmâo dơ̆ng. Teh hmâo lĕ kiăng hmâo dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi tơ abih tơlơi hơdip kơ tui yơh. Anŭn lĕ lu mơnuih tơña kơmơi ră ruai kơ tơlơi pơhiăp. Yua hơget mơnuih lŏn ala anai hmâo mơnuih lĕ ñu hmâo mơnơ̆ng dram gơnam. Ñu hyu pơyơr ƀing mơnuih ƀun ƀin. Hơget ñu ngă anŭn. Laih dơ̆ng mơnuih ƀun ƀin. Laih dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu hơdip tơlơi kơnap yua gir amăng tơlơi yua gih ƀơ̆ng. Tăp năng đa čuh tơkai gir mơ̆, anai gir mơ̆. Yua kơ tơkiăng hmâo tơlơi hơdip, tơlơi dleh dlan lŏn ala anai. Tơlơi dleh kah ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Tơlơi kơnap kah ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ƀu hmâo tơlơi kơnap ôh, ƀu hmâo tơlơi dleh ôh, tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, met wa. Yua anŭn wơ̆t kâo hăng ih čih čang phung djuai mơnuih dŏ tar ƀar lŏn ala khă dŏ pơ Mi, dŏ ƀuh mơdrŏng sah ta hmư̆ ră ruai. Samơ̆ tơ ñu abih tơlơi hơdip ta thâo ƀuh ñu thâo djă pơrơdeh ñu, ƀôdah thâo djă pơsang mơ̆. Kơnơ̆ng ñu mơ̆ng hiư̆m pă ñu rơbiă mơ̆ng tian amĭ ñu anŭn lĕ ñu glĕ mơsĕ anŭn mơ̆n. Rĭm čô ta mơsĕ. Hơblah ao, hơblah kơ thâo djă thâo. Anŭn lĕ anih, anih lĕ mơsĕ anŭn lĕ anih hrăm hră pơplông. Anih anai ñu ană ƀuôn sang. Ta hiam gir kơjăp mơ̆ng lŏn ala anai. Laih dơ̆ng drơi jăn mơ̆ng anai pơ anăp bơngăt mơai, tơlơi phiăn ta dưi hơdip mơak mơai, dưi nao pơ Ơi Adai. Yua anŭn anai tơlơi ta ră ruai anŭn lĕ yua hơget ta đaŏ. Ta đaŏ ta khŏm dưi sem lăng hăng hơdră. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo, ñu pơhrăm ta, ñu pơtô ta, lĕ kiăng ta tơlơi čuh lŏm ta amăng tơlơi dleh dlan anai, čuh lŏm amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai, čuh lŏm ta amăng tơlơi hưp ham anai, hmâo ñu pơtô. Lu. Samơ̆ ta mă tơlơi anŭn, ta ƀu thâo krăn ôh. Tăp năng hrơi čuh ta nao mă bruă mơ̆ đa. Ih ƀuh. Samơ̆ mơ̆ng truh ta tơlơi juăt hiư̆m pă. Mă hrơi sa tơ hrơi năm ta mă bruă. Samơ̆ hrơi čuh ta mă bruă kơ kơ. Samơ̆ anŭn lĕ lu ta. Ta dŏ soh mơ̆n wa. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ riêng pô dih pô anai wơ̆t kơ pô mơ̆n mơsĕ anŭn mơ̆n. Yua hơget, yua ta hơdip lŏn ala anai khŏm hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai. Dram gơnam ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn kah ta dưi. Anŭn tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt mơnuih ta lĕ, ih ƀuh ră anai, ƀing ƀun ƀin ñu bơngăt bơngañ grăp mơnit mông, kiăng kơ hmâo asơi huă. Kiăng hiư̆m pă mơ̆ng gih asơi huă kơ ñăm ƀơ̆ng ñăm djăp anai. Hmâo tơlơi dih dơ̆ng mơsĕ nanao, pơmĭn nanao, nanao anai yơh. Ƀu thâo đĭ biă kơ thâo drŏng sah ôh. Pơ ƀing mơnuih mơdrŏng kơ ñu. Đa ta lăng mơ̆ng ta lĕ ƀing mơnuih mơdrŏng ƀu ñu mơak lĕ ñu. Anai yơh. Ñu mơak pơmă lĕ. Teh ñu hmâo sang dŏ, ñu hmâo dram gơnam ñu lu, kơ ñu mơak kơ nah hmâo. Kăng mơdrŏng lu, kăng kơnăp lu mơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu wa. Hơget ñu kơnăp, ih ƀuh ñu kơnăp kơ tơlơi pơmĭn, huĭ arăng tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu anai. Sa dua dơ̆ng ñu kơnăp, ñu huĭ kơ ñu djai hiư̆m pă dram gơnam ñu. Ñu thâo djă biă ƀơh, ñu pơmĭn. Tlâo, Ñu hmâo pơdrŏng gơnam lu hơget ñu kiăng blơi ñu pơmĭn hlâo mơ̆n. Anŭn anai ring ah. Anŭn tơlơi mơi rơlê biă ruă rơwe yua dah ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ta lĕ ƀing mơ̆n anai lĕ, lĕ đaŏ. Tăm ăk pơmă yơh, ta hmâo huĭ dah. Tăm ăk, lŏn ala anai mơ̆, Ơi Adai, Ơi Adai brơi lŏn ala ta lĕ. Tăm ăk yơh. Hmâo. Lŏn ala anai Ơi Adai ñu brơi ta dŏ. Anih hrăm. Ƀu djơ̆ anih ta hŏk mơak ôh. Ih lăng anih anai. Tơlơi hơdip mơnuih ta. Lu, hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi čŏk hia, hmâo tơlơi tlao. Ih ƀuh mơ̆, djăp mơta anai. Anŭn anai lu mơnuih, lu tơpul, ruă rơwe ră anai lĕ pơkơtưn pơsua kơt ih ƀuh mơ̆. Tăp năng ană hil kơ amĭ, pơdjai kơ amĭ hmâo mơ̆. Tăp năng amĭ pơdjai ană biă hmâo mơ̆. Lu mơta. Ayŏng ngă adơi, adơi ngă kơ ayŏng. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih. Yua hơget? Tơkiaŏ tơlơi biă mă tơlơi mơak anŭn čar ñu ai ñu, ñu thâo pơbŏng anai, ta pơbŏng čar ta, mơak mơai ta anŭn. Yua hơget lĕ? Kơ tơlơi ñu hmâo. Čar adih ngă čar adih, čar adih. Tăp năng hơpŭ sang anŏ. Pơkah pha mơ̆. Sa čô, hơkian hơmĭ ama ayŏng adơi. Pơdjai tơdruă. Yua hơget? Yua tơlơi anih, tơlơi hrăm. Tơdah ta ƀu hmâo nao ôh, tơlơi pơñen ôh, mơ̆ng kơ tơlơi hơdip ta lĕ ta rŭng mơai lăm yơh, mơ̆ng lŏn ala anai. Kơ ta rŭng lĕ, ta rŭng ta ƀuh arăng hmâo dêh, ta kiăng hmâo dêh tơ mơ̆n. Ta ƀuh arăng rơgơi, ta kiăng rơgơi tơ mơ̆n. Ta ƀuh arăng hmâo prăk lu, ta kiăng hmâo prăk lu tơ mơ̆n. Samơ̆ tơdah ta hmâo Ơi Adai. Ta thâo krăn laih hơdip ta, Ơi Adai brơi ta hơdip ƀu hmâo sui hrơi ôh, ƀu hmâo sui thŭn ôh. Hơdip tơ̆ng jai đôč lŏn ala anai. Tăp năng ta dưi hơdip 100 thŭn. Lu biă mă ñu čar arăng hmâo 200 thŭn, mơ̆n anai yơh kơ ƀing ta. Čăm anŭn păk lĕ pơ Ơi Adai yơh. Yua mơsĕ tơ anŭn mơ̆ kơ tơlơi tŭm klôm phung djuai mơnuih. Mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Ră anai kơ mơi tăm tăm brơi pih pang phung djuai mơnuih lĕ ră anai kơt ta dưi ngă ta ngă yơh. Pă ta dưi nao ta nao, pă ta dŏ ruă rơwe ta ruă rơwe. Mông anai hrơi anai jing si pih pang brơi ta thâo pơñen mơ̆ng tơlơi hơdip. Ngă kơ hmâo. Ƀu hmâo pô hlơi ôh dŏ pĭt mơ̆ ñu hmâo yang ƀôn sang. Bruă kơđi čar kơ kai. Gum gôp. Nao, mơdah, mơ̆ng kah ta hmâo. Pơ đa lĕ hmâo ôh, bruă ta kiăng laih, lĕ bĕ, arăng ngă hmâo yơh ta dŏ sang, kiăng tơdơi ta nao mă. Anŭn pap ñe mĕt wa ih dŏ ƀôn sang. Tơlơi tŭm klôm kơ mơi ruă rơwe. Ƀu hmâo mơ̆n ôh, mơsĕ ta pơmĭn ôh. Yua dah ta pơmĭn, tơlơi pơmĭn mơnuih ta lĕ ƀu djơ̆ hăng hơdră, Ơi Adai ñu dưm dăp ôh. Ơi Adai ñu dưm dăp kơ ta laih, ñu kiăng ta ngă. Tơpul hmâo tŭ biă ta ƀă ană biă ta. Tơdah ană ih ƀu mă bruă ôh, ană ih dŏ pĭt, ană ñu amĭ ama ñu mơak, ñu mơak ôh. Ơi Adai hmâo pha ria ôh, ñu hrih pơjing lĕ kơ ta ră anai mĕt wa. Ơi Adai ñu hrih lĕ kơ ta djăp djang laih. Tơlơi pơmĭn. Mơta, bah, tơkai, tơngan, pran jua, hmâo pran. Anŭn kah, ih khŏm mă bruă. Ih hmâo bruă, ih hmâo dram gơnam, ih thâo pơyơr, čem mơ̆ ană ih, čem ơi yă amĭ ama ih. Laih dơ̆ng ih rơbeh mơnŭn ih djru phung ƀun ƀin. Tơlơi anŭn Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ih, Ơi Adai bơni kơ ih. Laih dơ̆ng ih hơdip ƀu hmâo soh ôh. Anăm pơdjai mơnuih ôh, anăm tlĕ pơyŭ ôh, anăm ngă lŏm ta soh sat lŏn ala. Laih dơ̆ng ih či nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơl anŭn ñu kiăng ih rơbŭn ƀôn sang. Pơhmutu ñu ƀă ñu hrih lĕ laih kơ ta, hrih pơjing lĕ laih kơ ta ră anai. Ta dŏ tơgŭ Ơi Adai dơ̆ng mơ̆, pơkra brơi kơ ta hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn Ơi Adai pơhmutu lĕ sa čô mơnuih ruă duăm. Yua hơget ta lĕ Ơi Adai ñu mơyang abih bang mơyang pơtao abih bang pơtao, ñu dưi ngă abih bang. Yua hơget ñu brơi mơnuih dăng mơnuih yang lŏn ƀôn sang. Anŭn yơh Ơi Adai rơnŭk hlâo mơ̆ ih dah ih ƀu thâo. Dah ta lăng lĕ ta ƀuh lĕ anai. Rơnŭk mơ̆ ih hlâo dih, tlaih ană čô ih, biă mă Ơi Adai ñu brơi tơlơi dưi, Ơi Adai ñu tơlơi dưi mơyang abih bang. Ñu kiăng yua mơ̆ ih, ñu anai rơnŭk tlaih. Ană čar Israel anai yơh, mơ̆ng čar Êjiptô. Yua hơget ñu brơi kơ mơ̆ ih anai lĕ. Ñu hmâo hơdră nač kơ ñu. Laih dơ̆ng hmư̆ hiăp mơ̆ ih anai yơh. Ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng pơtlaih mơnuih hiư̆m pă, tui kah ñu brơi mơnuih dăng mơnuih pơtlaih. Ƀu djơ̆ Ơi Adai tơbiă, Ơi Adai ƀuh tơbiă ană mơnuih. Kơnơ̆ng ñu tơbiă rơnŭk mơ̆ ih anŭn asăp, ƀôdah kơthul, ƀôdah apui đôč. Pơhiăp hăng mơ̆ ih anai yơh. Samơ̆ ñu ƀu hmâo yua tơlơi kơtang, tơlơi thâo, tơlơi tơlơi mơang yang kơ ñu pô, ñu brơi mơnuih tơdang mơnuih, kơnang tơdang mơnuih. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng boh lŏn čar ñu khŏm hmâo khua git gai. Khua anŭn lĕ ih ƀuh mơ̆. Tui hră Rôm črăn 3, črăn 13 lăn 1 truh 2 lăn ñu ih ƀuh. Ta khŏm pŭ kơnuk kơna. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna anŭn lĕ kơnuk kơna ñu tŭ hmâo ôh, kơnuk kơna Ơi Adai hmâo čum rah laih rĭm phung djuai mơnuih ñu khŏm hmâo pul. Hmâo khua ñu pul. Laih dơ̆ng kơnuk kơna mơsĕ mơ̆ kơnuk kơna ih khŏm pŭ kơ abih bang. Kơnuk kơna hmâo đa kơnuk kơna ƀu djơ̆ Ơi Adai ruah, kơnuk kơna lŏn ala ruah anŭn lĕ. Ñu mưč kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn ta khŏm răng mơ̆n. Mơsĕ ră anai kâo ruă ruai biă lĕ kơnuk kơna Yuan anai. Ñu thâo krăn Ơi Adai mơ̆n, ñu mưč kơ Ơi Adai. Tăp năng ñu mă rup trah tơ ñu mơ̆n, mơ̆n mă tơ ñu mơ̆n, tơm mă ñu kơkuh kơ ñu mơ̆n. Anŭn ană tring ah. Yua dah kơ tơlơi tŭm klôm kơmơi rơtlê, ta ƀing ih hmư̆ ka pơtŭm nŭm ôh anai hlâo čih nŭm mơ̆ng laih, ayŏng adơi ƀuôn sang mĕt wa. Kâo khăp pap abih bang tơ ih, brơi pơñen kơ lĕ mơ̆ng tơlơi hơdip. Grăp hrơi mông grăp đĕ. Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ bơni abih bang. Kâo hơ̆k mơak ih krăp mĕt mơ̆ng anai pơ anăp kiăng truh hrơi Noel laih. Bơni ƀuôn sang khăp ih.